chuir Joe McHugh post mar aire don Gaeltacht, bhí an tú fós brú an Gaeilge a ausú. Leabhar muid leo chun tuilleadh óla seáil faoin turas a bhí aige ó thosaigh sé a phost. Mis just an post mar agus bhí mé fin brú agus bhí conspide mór an agus aró mé abal te Lord Speech Gaeilge I chéad teanga agus sin an scéal ach mar turas inis le tá ag bon go mór soltas agus an rud is mó for mé codí mór nó carta mór ón na daoine timpeall an tírs. Fuair mé seans mór, fuair mé deisina mór mar ach an bliain rih an post seo bhí mé ag rá a bhhail am golarás ag foghlaim nó ag rá ach foghlaim an teanga agus bhí mé ag rá I gcónaí or ag rá I gcónaí bhhail am coppla focail le comhairle chéile ag Lord Speech Gaeilge ach ní raibh mé abalta ach inis tá mé san spás difriúil mar hampla ní raibh mé nervise nuair a bhí mé ag gceann aige Speech Gaeilge Bé mé gcónaí nervise ag gceann aige Speech Béarla ach ní bhí mé agus cinse tá mé ag gceann botún agus tá mé ag gceann botún le mo College Foghlair agus mo College Grammada. McHugh don na daine a bheith ag smíonú faoin fiúd an teangaí a foghlaim nó ag foghlaim an céad uair. Le níl sé éasca, níl sé foras, tá sé Jackar agus chuir mé am an mór istís an tógra agus istís an turas agus bhí folklór achan seomra sa teas, sa char agus rih mé gol a lí san ihe bhí mé smíonú Speech Gaeilge cinse dhéanam mé botún ach ní leige mé na motain a chuneal mé arás nuair a bhí mé ar mo thuras so an féinmhainn an duchlann is mó is é an féinmhainn so nabí agla or nabí burtha.